Assalamualaikum Little Up. Teacher doakan semoga Little Up semua sihat walafiat di samping keluarga tersayang. Hari ini Teacher Wan akan bercerita satu kisah Nabi. Tajuk cerita hari ini ialah apabila hujan yang turun menjadi bala. Mari kita dengarkan sama-sama Little Up. Nabi Nuh alaihi salam adalah seorang Ab yang diutuskan oleh Allah sebagai Rasul selepas Nabi Adam. Nabi Nuh alaihi salam tidak berhenti-henti berdakwah dengan semua cara. Nabi Nuh hidup bersama kaumnya selama 950 tahun. Baginda telah menyuruh mereka menyembah Allah dan meninggalkan amalan syirik yang mereka melakukan, menyembah berhala-berhala yang lemah. Nabi Nuh alaihi salam tidak berhenti-henti berdakwah dengan semua cara. Namun, kaumnya tidak mahu beriman kecuali sedikit sahaja. Mereka melawan dan menyakiti Nabi Nuh. Mereka menyuruh anak-anak mereka untuk menentangnya. Seperti dalam Al-Quran, Allah menyebut, dan kaum Nuh sebelum itu, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang sangat zalim dan sangat melampaui batas. Surah An-Najm ayat 52. Allah mewahyukan pada Nabi Nuh, tidak ada siapa daripada kaumnya yang akan beriman kecuali yang telah beriman. Setelah berusaha dalam dakwahnya dengan pelbagai cara, maka telah turun wahyu daripada Allah. Allah mewahyukan pada Nabi Nuh, tidak ada siapa daripada kaumnya yang akan beriman kecuali yang telah beriman. Maka Nabi Nuh pun berdoa, dibinasakan kaumnya yang kafir. Wahai Rabbku, janganlah engkau biarkan seorang pun di antara orang-orang kafir itu tinggal di atas bumi. Surah Nuh ayat 26. Maha bijaksana Rabb memberi petunjuk dengan mengajar Nabi Nuh bagaimana cara membuat sebuah kapal daripada kayu jati, yang menumbuhkan pokok kayu jati untuk Nabi Nuh tebang. Nabi Nuh kemudian susun dan memaku payu menjadi sebuah kapal yang sangat besar. Kapal yang panjang dan mempunyai 3 tingkat. Kerja-kerja membuat kapal itu dibuat di atas gunung. Orang-orang kafir yang melihat, mereka mentertawakan Nabi Nuh dan pengikutnya kerana membuat kapal di atas gunung. Mereka juga mengejek dan mendustakan ancaman bahawa mereka akan ditenggelamkan. Seperti dalam surah Hud, Allah berfirman,
Dan mulai Nabi Nuh membuat kapal, dan setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewati Nuh, mereka mengejeknya. Surah Hud ayat 38. Allah Al-Aziz. Allah telah buat hujan turun terus-menerus dengan lebat sekali. Diikuti pula dengan air yang memancut-mancut keluar daripada bumi. Nabi Nuh memerintahkan semua kaum-kaumnya yang beriman masuk ke dalam kapal. Pada masa itu, Allah pun menyuruh Nabi Nuh AS membawa setiap pasang-pasang daripada pelbagai binatang ke dalam kapal itu. Tidak hanya yang besar, binatang-binatang kecil seperti semut dan nyamuk turut serta. Air pun naik hingga menutupi puncak gunung. Semua kaum Nabi Nuh yang kufur dan jahat ditenggelamkan dan dimasukkan ke dalam neraka pada akhir akhirat nanti. Allah Maha Perkasa. Allah telah menjadikan bumi ditutupi air sepenuhnya. Tidak ada tanah yang kelihatan. Gunung-gunung semua terbenam dalam air. Bumi jadi macam planet air. Subhanallah. Nabi Nuh AS menyuruh pengikut-pengikutnya berdoa di waktu kapal berlayar. Hanya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim yang dapat memelihara mereka daripada banjir yang bergelombang setinggi gunung itu. Anak Nabi Nuh termasuk orang-orang yang ditenggelamkan kerana dia ingkar dan menolak petunjuk Allah. Nabi Nuh merasa sedih. Dalam doa Nabi Nuh, baginda menyebut, dengan menyebut nama Allah di waktu berlayar dan berlabuhnya, sesungguhnya Rabbku benar-benar Maha Mengampuni lagi Maha Menyayangi. Surah Hud ayat 41. Allah Maha Mengampuni dan Maha Menyayangi terhadap hamba-hambanya yang beriman, yang ikut petunjuk Allah. Allah juga mengampuni kesalahan mereka dan masukkan mereka ke dalam syurga nanti di akhirat nanti. Rabb yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana berkuasa menolong dan memelihara hamba-Nya yang beriman dan beramal soleh. Mereka sentiasa mendapat petunjuk dari Allah. Begitulah kesimpulan daripada cerita itu tadi. Listen up, mari kita sama-sama berpengucapan, Ya Allah, jadikan kami hamba-hamba-Mu yang beriman dan beramal soleh, yang mendapat petunjuk-Mu seperti Nabi Nuh AS. Sekian saja cerita yang disampaikan teacher hari ini. Semoga apa yang disampaikan mendapat manfaat oleh Little Up semua. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Assalamualaikum.